Shannon Bhòrd Midderly Mòr, Shannon Bhòrd Smór Midderly, Shannon Bhòrd Midderly Mòr, Bhòrd Midderly. Cuairt nGael, sé project úr an Cuairt nGael son Gàidhlig look nGael agus look Gaeilge an jaarstruch go sáirte tro na chealainn agus damsa agus scéalaíochtas ruta mar sin agus chai trúraging nó a dhéireann go Uladh son a bhí cynnecha go daine an seo agus bhí ullmhasoch má agus gach scíide bhí cho blá gaine agus bhí cynnecha bhí difer look na Gaeilge agus na cáirsnachtain is a thulamh mar sin agus rubriché fíormha agus tá sin chótáilte gon na hacharé agus tá sin dóchs gon tachar a ríiste in Alban nó arás an seo in éiad. Cháirtim go mór a bhí is as an Cuairt nGael, Tá bhís buinecha go bhfuil chu cuidirach go bhfuil sin arás a mésc nar cead nGael bach a bhí ceáil, bhí damsa, bhí árainn agus a mé sé bheith cin go bhfuil magad danam a bhíist a bhí a sein agus bhí ceáil agus deach bhí mésc a gúine a bhíist agus haidir go bh cuidirach gorá sin atul ar na Cuairt nGael bach agus gon dúir sin Uladh rutagan as. Bhí ag mo glan a bhí seo ar Cuairt nGael ha a bhí díoch spéisialta galanta a bhí misc nGael seo agus a bhí a sanasach a chultar agus a chanan acinne agus a bhí Gaeilge agus an sásails na ceinglacha nitar a dá chultar ha bhí díoch spéisialta.